Édík kangkanpé atsa bírla duji. So hello guys, back to my YouTube channel. So guys, silo okol dun émmílo, ngolu ajjok Bormoni kol gídak sé jega sém nolu kadungai bopé, édík kapo kangandangai. Odokké supak ngolu par jega tok gídak. Odokké nolum par jega tém ajjok dekaiye. Odokké nolu video sém skip mapé katíl dulang. So guys, kabek dubon jega kídíté, édík kapo kangandangai. Katok. Supak ngolu par ké top dugaibong, katok, odokké bal supak atsa pínna dung, odokké barika so aku salu ekubona. Katok, odokké China border jega dé, ukum kídíngém katok. Élé, ajjat jone bumma bumma né ukumé gasum ko dung. Odokké supak nolum agottém aru dekaiye. Katíl dutok video dém skip mapé. Kapo kanganné jegé bélé. Atsa jirin jirin pé bírla dungalé jega kídíngém katok. Bél atsa odokké sé par kala kapílamang. Bél lamté kídíbém katok. Kapé kangkandakji bélé. Odokké sé par kídí sé édík kapodang guys. Nolu comment nangkung katok édík uddang par kídí sé berra berpílamang. Té katok sé supak kék sé dung ngolu. Odokké sé atsa odokké dam dé tel dungkang. Dam agodo to nolum supak ajjoko dekaiye. Té par kídím kadungai pé so lamté sok duktíl gíye supak. Odokké sé guys par kídí sé édík kapodang jega do pínga takbo. Élé ka lengnu majjok lengkani élé. Katok. Dhamaka, dhamaka. China border ima dokké dam power ngoluk Assam so bíllenné okkai dém gípí takbo guys. Él katok. Nolum aiyop kerang lokké dekai bipé. Aiyop katok guys. Él katok. Kapé atsa délenna duji katok guys. Ajjoko agotpé gígeolam nolum dekaipé. Ajjoko nolu video dém skip mapé katíl dutok aru dekaiye. Édík kangkanpé atsa bírla duji. NHPC dam. Atsa kapé bírleddang katok, guys. Kapé sound billuji abaje, atso lokké abaje sé. Airum ngamla dung. Odokké tel talé té bonai til dung. Monga bai mada, supak lok complain mada. Tel uko uko né time bum kagoj dupé. Odokké bolo pé sin kato bolo sin bonai la dung. Té pare, bolo sin pare. Kadu pada jega kídí sé, édík kangkan bang. Dam dam katoi baba. Kapé padong ol duji ekdom borokun, ei moja. Élé kapé joka kagla duji katok. সময়ত কি হ'ব আৰু নাজানো আৰু। Odokké nolum supak upor side lém ajjok dekai biye, nolu katíl dulangka. Élém bulum katok él talang élé. Édík kapé kapé bonai la duji. Sin nolum aiyop chance pada ko so dekai dung guys. Tola tola kékbo édík koi píngal dusong. Supak arang olokké tonggu tomang elau mang olokké video tonam dém. Odokké él kuta kídíng élém kadupé. Sokké kal ajjo dop kadak kintu ajjo aru bettamang élé bulu. Katok kék bokké nai nai koleu 20 20 ফুট ওপৰত হ'ব। Hello. Odokké tél pahar kídídém nolu kadung aipé. To sok bíllangkula télé dam dé dungkangkung. Odokké sok supak gísekla gídungkung, odokké bel kéíkbé machine jikunu joton okai kídídé kéíkbé dung émda. Odokké élémsin complete mada, élé taniyé kapé geré ger kura ager gera duji katok. So, guys, jega kídí sém ba dam sém kala nolu kam maton élémsin bo aidung. Olokké par yutpaledak émdak émpila élémpé ekdom tagarap bonai dungkung supak. সময়ত কি হ'ব ক'ব নোৱাৰোঁ। Odokké katok ekdom télé line ém pitin bomdubong uporte kadegai dupé nolu. So guys, silok video dém kala nolu kapé katon, nissoy comment box do comment yekupé émna ngo aka dung. Odokké silo nolum bahut kosto di, pura dam arang olop ganggelam ajjoko video sém bonai gel nolum dekai to. To comment langkung nissoy, ngo aka korim, nolu comment koribige. Damটো বনোৱাৰ কাৰণে ৰাইজৰ সুবিধা হ'বনে নাই কি হ'ব? Édém nolu nissoy comment langkung. Ba, kangkané dak kératokké ekdom tatbegai mang, madamai tatbeg mang, édémpé sound bil ludak tel katok. Ba, kiman dhuniya.